Hebatnya perempuan solihah, bisa mengalahkan suaminya masuk surga 500 tahun, walaupun masuk jua. Tapi karena di dunia solihah, tak pernah selingkuh, tak pernah berkhianat, suami kayak itu jua dipertemukan Allah di dalam surga kembali. Jadi nang jadi bidadari itu bukan pian jua. Kenapa pian kada jadi bidadari laki pian? Karena laki pian di dunia selingkuh. Akhirnya pian ini nanti menjadi bidadari para habaib, para ulama, para orang mati syahid yang berjuang di jalan Allah. Karena setiap orang berjuang di jalan Allah itu mati syahid mendapatkan 12.000 bidadari. Makanya bubuhan pian itu kan bisa jadi bidadari sidin, sidin bisa ulun. Tapi mun bininya salehah, oh, jangan, jangan. Karena aku jua sudah jadi bidadari Ustadz Ahmad Muhajir, jar bini sidin. Bubuhan ikam lawan Ustadz Muhammad haja. Orang kayak durian muhanya becuran. Nah, maka oleh sebab itu, Bu, maka oleh sebab itu, yang paling tenang itu adalah majelis zikir, majelis zikir, majelis zikir, majelis ilmu, majelis barokahnya. Jangan kada hadir. Inilah nang mengunci mulut kita daripada gibah. Dan kalau kita bermajelis nang kaya ini, Bu, setiap zikir nang kita ucapakan, insya Allah dia akan datang mengiang-ngiang di telinga kita, walaupun kita suatu saat nanti apa, garing, diandak di IGD atau di rumah sakit nang kada boleh, apalagi ini musim corona. Musim corona kan kada boleh masuk orang, kalau kada kawa boleh keluarga, walaupun sekadar membacakan kada boleh. Kalau-kalau nang kaya itu, maka zikir itu akan datang ke telinga kita, subhanallah, subhanallah. Tapi kalau ada keluarga, bagus jua dibacakan. Memang kaya itu disuruh. La ilaha illallah. Kalau kada pang, zikir itu akan datang. Karena orang yang mahir berzikir di majelis, apalagi ini dibaca ini hadrah basaudan, masya Allah. Apalagi ini dibaca Maulid Al-Habsyi. Apalagi nang dibaca Ratibul Atas, Ratibul Haddad, apalagi nang dibaca Imam Busiri, yaitu Burdah. Macam-macam zikirnya. Laki Ustaz Arifin Ilham, laki Guru Juhdi. Ada kalau video nang garing tuh, berzikir aja kalau saya. La ilaha illallah. Zikir itu akan datang. Makanya pian bapasan, nak, suamiku, anak-anakku, keluargaku, bila ulun kena garing, tolong dibacakan zikir di telinga. Andai kata mama di ruang ICU dan pian kada kawa masuk, kada papa, kada usah ikam mamaksa-maksa. Zikir itu akan datang karena aku setiap minggu hadir di majelis Ustadz Ahmad Muhajir, yaitu Hadrah Basaudan. Dia akan datang di telinga ulun. Wah, itu, Bu. Tapi kalau pian kawa masuk, tolong dibacakan. Jadi jangan laki, wahini kah aja. Wah, ini mati ini. Ih, ketahuan banar. Ih, kadang-kadang ulun melihat laki ini kan bingung jua. Melihat bini kada ada sedihnya, hanya ada orang meninggal bini. Kenapa anu, Pak, jar, bini meninggal kada menangis? Sudah lawas kutunggu aja lah. Rupanya sudah ada gantinya. Kalau bebinian kan meninggal laki liwar menangisnya. Paling rusak. Aduh, untungnya. Maka kata Nabi, kalau kita katuju berzikir gini, makanya, Bu, insya Allah kita akan jadi pribadi berzikir seperti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bicaranya dakwah, diamnya zikir, napasnya tasbih, matanya rahmat, telinganya terjaga, pikirannya sangka baik, hatinya doa, tangannya sedekah, kakinya jihad, karinduan syariat Allah, kakuatan silaturahim. Hilang dengan dijadikan pemerintah liberal negeri kita. Bicaranya menyambati urang, menyumpahi urang, macam-macam. Diamnya mengulibii. Napasnya nakal, mencium orang terus. Matanya memandang benci, telinganya mendengar gibah, pikirannya sangka buruk, hatinya doa tak baik, Tangannya mengambil hak orang, kakinya di jalannya, jalan maksiat, jalan syaitan. Kerinduannya zina, kekuatannya zalim kepada orang. Maka sudah sampai di akhir zaman wahini, Bu ai. Maka perbanyaklah zikir, perbanyaklah mendekat kepada Allah, dan perbanyak kita membaca salawat. Bicaranya dakwah, diamnya zikir, napasnya tasbih, matanya rahmat, telinganya terjaga, pikiran sangka baik, hatinya doa, tangan sedekah, kakinya jihad, kerinduan syariat Allah, kekuatan silaturahim. Makanya orang, Bu, ketika bahuma banyak banih hampa. Kulihan banih 10 balik saburungan, tapi nang baisi anam balik haja, nang hampa ampat balik. Kanapa? Karena bini RT itu mahuluakan urang manurunakan, satiap batanam urang nang dipandirakan. Si anu tu kam sudah, si anu tu hutang kada bayar. Si anu tu hutang kada bayar. Si di koperasi, si di rentenir. Banih ini sarik. Makanya urang handak batanam tu, Bu, nang dibaca surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 10 ujar Guru Bakri. Bahari tu. Bah tu hanya baca salawat. Nah, dan kalau batanam tu bajarak jauh-jauh supaya jangan bapanderan. Nah, bawa pulang anu, salon. Hendaki salawat di situ. Lalu berdoa dalam hati, "Ya Allah, silahkan burung-burung nang ada tu mamakani banih-banih ulun basadakah lawan makhluk Allah Ta'ala." Karena wali-wali Guru Sekumpul Datu Kalampayan pasti sebelumnya adalah kabun. Sebelum bahari Raudah tu kabun. Datu Kalampayan bahari situ kabun. Supaya burung-burung kawa makan. Ada wahini pahumaan, diandaki buhannya baju-baju gamis-gamis. Ditarii buhannya. Diguyang oleh buhannya. Bukahan burung, pamalar aja burung. Di situlah banih nang maulah hampaan. Ada batasawuf lalu. Dikiranya bujur, Allah. Sakalinya, Bu, satiap sedekah itu, masya Allah, tabarakallah, malah banih itu tumbuh terus, tumbuh terus, tumbuh terus, dan makin barakah. Kadada nang hampanya. Mailai abah ulun ni, nah. Nah, kadada hampanya, kada bakurang, kada bakurang. Dada nang angin wara, miangnya wara taka muha ulun. Makanya muha aku gatalan. Anu, masya Allah, tabarakallah. Mudahan kawa maamalakan. Amin. Ya Rabbal. Mudah-mudahan kita masuk surga barataan. Amin. Pokoknya ibu-ibu sabarataan nih bertaubatlah kepada Allah. Termasuk ulun, guru-guru barataan. Kenapa? Kalau ibu mau masuk surga dengan suami, maka ibu harus menjadi seorang yang solihah, suaminya soleh. Setiap minggu orang membaca surat Yasin, tapi tidak pernah mengamalkan. Hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaki'un. Mereka dengan pasangan mereka di dunia akan bertemu di dalam surga. Wanita salehah akan masuk surga jadi bidadari suaminya di dunia. 500 tahun tadahulu inya masuk surga, lakinya tadudi 500 tahun. Hebatnya perempuan salehah, bisa mengalahkan suaminya masuk surga 500 tahun walaupun masuk jua. Tapi karena di dunia solihah, tak pernah selingkuh, tak pernah berkhianat, suami kaya itu jua dipertemukan Allah di dalam surga kembali. Jadi nang jadi bidadari itu bukan pian jua. Kanapa pian kada jadi bidadari laki pian? Karena laki pian di dunia selingkuh. Akhirnya pian ini nanti menjadi bidadari para habaib, para ulama, para urang mati syahid yang berjuang di jalan Allah. Karena setiap orang berjuang di jalan Allah itu mati syahid mendapatkan 12.000 bidadari. Makanya bubuhan pian itu kan bisa jadi bidadari sidin, sidin bisa ulun. Tapi mun bininya salehah, oh, jangan, jangan. Karena aku jua sudah jadi bidadari Ustadz Ahmad Muhajir, jar bini sidin. Bubuhan ikam lawan Ustadz Muhammad haja. Makanya, Bu, perbagus kerudung. Jaga, jaga. Kita dakwah ini, Bu, supaya baik. Nang kaya apa supaya baik, ibu-ibu barataan di Banjar di mana-mana. Kaya itu caranya kita berdakwah nih, membaikakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum membaikakan, bini kita baik dahulu. Bini sidin di kamar tadi suaranya. Bini ulun tu alhamdulillah kada bisa manjapai HP, kada bisa, malu kada bisa, apa kada bisa, bagus. Cuma bini ulun sebuting haja. Ulun kan ada mancek nih di paguruan, ulun ada ciri babini tiga nah gitu. Bapadah ulun bini. Sakali bini ulun mongkai jua. Ulun ada jua malam aja batakun dugur, ada jua ciri membunuh laki hatan guring. Kaya apa bamatian? Ada wani aku babini dua, pacang dibunuh hatan guring. Jar hatan hidup bau bukah. Terakhir. Kena membawa ke mana tadi sidin ya? Ke majelis lain. Ah, siap kita. Siap terus kita. Belakang gue 2024 nih ulun calon wali kota Banjarmasin dan ulun rubah semua perda dengan perda syariah. Semua minuman kututup berataan. Manang kada manang urusan Allah Ta'ala, bukan urusan tim, bukan urusan partai. Amin. Harus maju. Dan 2029 ulun akan langsung calon gubernur Kalimantan Selatan mengganti Paman Birin dan bini Indrayana nang bakalahi tarus. Ini ada lagi nang lain. Sama aja, nang tapi bananu. Bupati nang itu ya sambatan kada cocok lalu pas kaya bubuhan nang di pusat segala macam. Itu harus bupati babanyak bajikir aja. Pian pilihan nomor berapa? Subhanallah, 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 subhanallah. Kayaknya anak nih. Guru nomor berapa? Subhanallah, subhanallah. Itu pang pilihan kau, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mau ki. Bila ulun terpilih jadi gubernur Kalimantan Selatan, Bu, insya Allah kita akan bangun semua jalan-jalan, masjid-masjid kita akan bangun, kita tambah masjid. Nang bubuhan nang maulah majelis kita ganali masjid di sini. Kita bagi duitnya, habisakan duitnya. 2034 ulun akan calon langsung Presiden Republik Indonesia ketika ibu kota sudah pindah ke Kutai Kartanegara dan Penajam Pasir Utara, Kalimantan Timur. Bila terpilih ulun jadi presiden, ulun sudah berniat akan membangun jembatan mulai Martapura langsung ke Madinah. Ngalih banar naik haji wahini. Wah, duitnya dipakai bangun jembatan. Segala macam berangkat kada apa kada. Sian urang mendaftar haji 2021, berangkat 2061. Malaikat Ijrail datang 2060. Tahun aja lagi mati. Zalim, Bu, zalim. Menteri Agama zalim. Orang belum lagi Arab Saudi mau makan, mau makan badahulu, zalim. Menggunakan duit haji untuk dana lain, zalim. Intinya zalim sudah. Biasa hari kada kah? Ulun hanya SP3, Bu, seurusan dilaporakan urang, kada takutan kok. Pokoknya harus ada nang wani kaya Habib Rizieq, termasuk orang nang wani dan ulun kada takutan. Penjara, apa jua. Urang beriman di dunia ini penjara. Corona ini memenjarakan kita, orang kafir bebas di mana-mana, orang Cina bebas masuk ke Indonesia. Karena dunia surga bagi orang kafir. Bagi orang beriman adalah penjara, walaupun tidak ditulisi dengan jeruji besi. Masuk lagi ke jeruji besi, penjaranya dua kali lipat anggap di bawah tanah. Jadi pindah. Maka oleh sebab itu, perbaiki rumah tangga agar anak bisa ke Hadramaut ke mana. Ini yang mau anak bisa jadi alim, bisa jadi wali, bisa jadi ulama. Begitu, Bu. Pian akan jadi bidadari. Makanya jaga. Hapus semua nomor-nomor yang tidak muhrim. Delete, diblokir kecuali itu muhrim. Begitu. Kada boleh pian menerima HP dari lakian nang kada jelas, nang kada muhrim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu kada boleh, sudah bahianat lawan laki. Bagaimana cara menjawabnya, Bu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi urang tu ampih gua galak banar ni aja. Kada kawa dirayu-rayu ngini. Bagus. Kaya itu. Bini ulun kulajari kaya itu. Pas HP mati, minjam HP Habib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, laki pian jar aku. Kada ada pang jar. Minjam HP. HP ku mati. Nanti, Bu, di surga ibu akan dirubah kulitnya menjadi merah jambu seperti Nabi Adam dan Siti Hawa, kulitnya merah jambu. Tapi karena kalau dikeluar dari surga berubah jadi habuk, mana kulit ibu habuk, hirang macam-macam. Tapi, Bu, karena bila masuk dalam surga dirubah menjadi merah jambu. Kalau ibu kada percaya, picik di kuku. Nah, merah jambu lo. Nah, nah, nah. Nah, kayak ini kena kulit kita di surga. Ini ada jamaah di Banjarbaru, guru jar, kanapa jar hirang? Ah, berarti keturunan warik tuh jar. Sakalinya kukunya rastung bakas banjir. Tarandam di banyu. Ih, kenapa guru bila dipicik ya kada merah, kada merah jambu kaya pian hirangnya. Berarti jaku kepaturan warik tu jaku. Begitu, Bu. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttaki'in lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Mereka bersandar di pohon dipan-dipan memakan buah-buah nang ada di dalam surga. Allah berkata, "Salamun qaulan min rabbir rahim." Istrinya salehah, suaminya saleh, anaknya gembira riang, senang di rumah. Syaratnya orang mendapatkan anak saleh salehah, 1 rupiah dapat nang haram, jauh anak dari wali. Maka oleh sebab itu, Bu, banyaki berwudu, jangan terlalu banyak menukar-nukar gincu macam-macam, kada karuan tampuh. Bebinian wahini, Bu, bilanya pengantinan di muka kaca 2 jam, nang laki lima kali pulang bulik bakamih babulik-bulik, bahadang. Karena bebinian wahini, bilanya tulak pengantinan, awas banar ba-make up. Ya Allah, ya Karim, ya Rabbana, macam-macam pasangannya. Kadang-kadang bebinian ni inya pakai Elshido sih. Di bawahnya Loksado. Lensa mata. Macam-macam. Macam-macam ini matanya pakai lensa mata itu. Vampir atau manusia. Jadi biru macam-macam. Kadang-kadang bebinian ni maambil gincu, sakalinya salah ambil, taambil presker. Panas bibirnya. Maka oleh sebab itu, Bu, perhatikan. Alhamdulillah. Wallahu a'lam bishawab. Cukup, kena kita sambung pulang. Jadi kalau pina mengundang kena bulan Maulid, hubungi Ustaz Ahmad, gabungan. Nah, jadi jangan tamakan isu, Bu, karena UAS Banjar itu aja larang aja. Siapa memadahkan larang? Baandak aja kada suah. Kan pernah kita. Bahkan ulun ni bisa melelang di mana, baju ulun lelang, surban ulun lelang, ulun bariakan. Cari pian guru lagi. Ini urusan Allah Ta'ala. Duitnya nih. Nah, makanya paraki Nabi Muhammad. Bila handak sugih, baparak lawan Nabi Muhammad. Bukan lawan pemerintah baparak, bukan lawan presiden, bukan gubernur, bukan lawan DPR. Kalau handak sugih, baparak lawan Nabi Muhammad. Lihat Habib Salim Panggang. Karena dia membaca Quran setiap hari habis sembahyang, sholawat yang dibacanya, basugihan sidin. 20 tahun maka itu aja amalannya sugih bujur sidin. Kada menerima kedatangan gubernur, kedatangan ini, kedatangan itu. Tapi yang diundang sidin, yang didatangi sidin adalah memaraki Sayyidina wa Maulana Muhammad. Ampun kekayaan di dunia ini, ampun Nabi Muhammad. Nah, mudah-mudahan berkat, amin ya rabbal alamin. Kita bacakan doa pula. Ini banyu kah? Kita bacakan karena sudah ada salah, ada bahasa Udah, kita tambah pulang bacakan doa. Mudah-mudahan pian nang minumnya sehat walafiat, dihindarkan dari fitnah corona. Corona itu kada ada, Bu ai. Adanya fitnah aja. Mana ada corona? Fitnahnya ada. Dalam kitab Habib Abu Bakar Al-Masyhuri itu akan ada intansi 2001, 2001 kitab itu dicetak 2005 di Jakarta oleh Habib Ali bin Sahil Petamburan. Itu ulun hadir ketika sidin membacakan, akan terjadi invasi dari Cina tiga penyakit. Pertama rihul hanazir, flu babi, rihut tuyul, flu burung sudah lewat. Sekarang flu al-corona, corona. 2005, sekarang 2020, corona datang pas 15 tahun, ujar Habib Abu Bakar Al-Masyhur, wali nang bapandir. Intansi dari Cina untuk menghancur ibadah orang Islam. Di dalam kitab tuh sarik pemerintah dua aku, aku kan membacakan kitabnya. Maka sarik dua seorang. Hah? Nah, itu kaya itu aja, anak bilang salah. Jadi sambatnya kita manu menyebar kebencian, dasar hungang. Apa lagi? Nah, itu tuh paham lah, paham lah. Itu, ini kadang-kadang ke rumah sakit diulahnya corona. Inya namanya bayangkan, inya nama bungkus, inya nama bawa ke kampung, inya udah macam, maka bungkus pulang. Bingung Mungkar Nangkir, ini wadai kenapa kayaknya? Coba bungkus. Kapanasan di dalam AC, tadi kipas angin kadada. Kasihan mayatnya, aku tapi wadai. Mudah-mudahan berkat, amin. Amin. Alhamdulillah, sudah aja lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Syafi ya Kafi marfi isfi mardana. Ya Allah yang Maha menyembuhkan, sembuhkan segala macam penyakit ya Allah. Penyakit zahir dan batin, penyakit dalam tubuh ya Allah, penyakit macam-macam ya Allah. Semua penyakit yang ada di dalam kami ya Syafi, sembuhkan ya Allah. Ya Kafi, yang dermawan, yang mengeluarkan rezekinya untuk di jalan Allah, mudahkan, gantikan ya Allah. Ya Mu'afi ya Allah, yang Maha memaafkan, mengampuni, ampunkan, maafkan kesalahan kami ya Allah. Berkat majelis di sini ya Allah, hilangkan dosa dan kesalahan kami, sucikan jiwa kami ya Allah. Isfi mardana, isfi mardana, isfi mardana ya Maulana ya Mujib ya Hadir la yajib tawassulna ilaika bil Habib ya Rasul taqdi hajatina wal muslimina qarib. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, alhamdulillah rabbil alamin. Nah, dibagi ini berapa hadiahnya, Guru? 5.000. Nah, sebelum ini, Bu, ulun akan melelang beberapa item untuk pondok pesantren Ustadz Abdul Rauf, dia benitip tadi, pian mesahuti aja, dan ulun akan menyumbang untuk kelancaran majelis Ustadz Ahmad Muhajir dari sorban ulun. Ulun berdirilah sedikit. Ini gawian ulun. Imbah ini padat buat malam ini ulun acara melelang saprah amal di Pamangkih Tatah Laut. Esok ulun di Banjarbaru. Habis Isya gua hanya ingat tadi di Bati-Bati ulun. Oh, Bati lah. Heeh, jadi minggu kaina atau kena baatur gua lah nomor lah. Jadi ulun padat ulun. Padat, padat marayap. Itu lalu bakso, aku belum makan. Sudah. Daripada marawa bakso aja. Macam-macam dia biar nih. Tatawa sidin. Biar sidin cangang. Cangang ka majelis itu kan satu keberkahan ya. Bemandak ka pulang. Ini aku sambat bemandak. Sebuting, Man. Ulah aja. Biariakan dulu gua, kena aku ganti. Ambilakan pang madu was, Pak. Bu, ini dari Habib Surabaya. Lah, Habib Muhammad dari Surabaya. Ini ulun ambil dari sidin, ambil berkat sidin. Nah, ulun ini buat tukang lelang se-Kalsel untuk pondok macam-macam kakawanan. Ini untuk majelis sidin, karena ada unsur-unsur rauh, asa ada aja. Bismillahirrahmanirrahim. Walibasut taqwa dzalikal khair. Pakaian yang paling baik adalah gamis, jubah, sorban, kupiah, tapih, sarung, macam-macam, kerudung, gamis. Itu walibasut taqwa dzalikal khair. Pakaian orang beriman paling baik gamis, sorban, jubah, kerudung, apa lagi? Tapih. Jadi pakaian begitu lain jin, jin. Ini pakaian jin bahapal, kada masuk dalam Quran jin tuh. Itu pakaian jin yang dipakai. Bahapal, orang bahari takutan lawan jin, oh, ini jin ditaguk buhannya. Jinit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Anda harga berapa? Berapa, Bu? 100.000. 100. Nah, satu orang mudah, mudahan anak lain kada mau ini pakai. Amin. Mudahan kami 150. Hanyar modalnya. 100, aku gusukakan dulu lah biar berkat lah. Di mana siapa kalau? Hanya bila aku berdiri, kipas anginnya luput. Aku berdiri. Ada di sana, kan mau aku bicara, kipas anginnya stroke. Kik, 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 kik. Kipas angin kayak itu, aku ganti, aku ganti buahnya kipas angin turbo, nang penyewaan pengantinan tuh. Ya, anak panitia dia, aku tekipai aku. Aku kurus. 150, di luar ada kah, Bu? Nih, hati di jendela. Berapa? 200. Supaya tak jadi kena kalau nak mengundang, pian di langgar mau undang ulun. Ini contoh aja. 200. Tapi karena nyem sorban pang, Guru. Banyak kan supaya banyak. 200. Ya. Udah bujung 50 dah. Jangan tertawa, Bu. Barakatnya, kalau sorban banyak aja di toko, tapi belum tentu beijazah. Ini beijazah. Ulun beijazah sorbannya dengan cucu Habib Nion waktu di Tatah, Tajau Pecah. Nah, ini nih, ini sorbannya nih di rumah. Kalau yang sorban nang umum itu dengan Kiai Haji Doktor Idham Khalid pada tuan ulun di Jakarta. Ulun pondok tuh di tempat Idham Khalid di Jakarta 8 tahun. Umpat Habib Rizieq 2 tahun mengaji duduk di Petamburan, makanya agak karas. Kada karas, kada agak lagi, memang karas. Oh, tapi lucu, tapi karas. Gua kagok bupati lawan wali kota tuh. 200. Satu kali. Berapa, Bu? 250. Allahumma shalli ala Muhammad. Jangan panjang umur sampai 200 tahun. Amin. Siapa nang gaduh? Lucut. Harus sampai 299 aja. Amin. 250. Tahan banar lah. 250. Julung lawan sidin. 250. Atarakan. Ini julung 200. Yang 200 tadi siapa? Oh, jangan lain kan. Rupanya Bang, kenapa temen kayak ini parah tadi kan. Ustaz Rauf bukah, Bang. Dua setengah. Terakhir. Ni madu Ustaz Abdul Samad nang hanyar, nang tadahulu kadada lagi, Ummu Putri bini sidin nang hanyar nih, ampunnya. Baru dikirim, hanya hari ini ulun ambil. Madunya asli, Bu, dan madu ini dibacakan Quran, doa oleh Ustaz Abdul Samad, ruqyah. Ulun andak di kulkas semalam, ulun es 2 hari, alhamdulillah kada karas. Ulun buktiakan dulu bagus. Dan ini nyaman minum setiap bangun guring dengan banyu angat-angat sebelum pian makan nang lain. Jadi ini umpat penyakit macam-macam, hilangkan gatal, macam-macam, segala macam. Ini untuk pesantren, pondok pesantren Ustaz Rauf. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andak harga berapa? 100. 100. Berapa? 100. Ayo. Anak buah sini.